Maunat sila. Way uyab. Oo. Like a Hellcat. Ay, pre, oy. Sunod, pre. Ikaw na pa, pre, oh. Ay, Ikaw na sunod, pre. tama na siguro na pre, okay. Pagdagdagan naman siguro na. Pre, tama na na. Okay, ihapa na pre, pila ka buhok. Ha? Ihapa daw, pila ka buhok. Okay. Okay. Tama na na pre. Ay nalang ihapa, isul na na pre. Okay na, buto na to. Sige, Tagsa ko, pre. aman pre. Tara. Oh, ay kabalo ka dito kita, kung pa kuha Okay. eh. Aman. Bitag. Sige. Sige pre, isud na pre, isud. Sud pre, sud. Pagdali. Tara. Aman. Tara. Oh. Asa man ka? Sige pre. Sige pre. Sige pre. Ada dagan pre, pila ka kasagan. Dagan. Sige sige. Asa man ka? Doon, tapos ako, di mo. Isulod, isulod. Pre, gamay lang pre. Iya. Aman. Muna tagya, pre, ba? Aman pre. Aman. Tura, pre. Asan pre? Tura. Muna tagya, pre. Kita pre. Ala, butang, buta. Ay tama. Tapon. Tama di pre, nasa man di repit. Sadri, ah. Aman. Pwede mo, ganda makita. Ako rin istorya ni. Ay, boss, pwede mangutan na, boss? Eh, boss. Wala, mo may kwarta, boss. Maong magkahunaw na may kawat. Uy, itong lubi. Pati kahati kong tag-iya. Kamu na sa pangawan ka ha? Isig na kayo, pre. Patay, unsa man na pre? May makasna, pre. Aman, kasi madala to na istorya. Ito, pre. Pre. Kasi si pre, oh. Kamu, ha? Kamu rin sige pang maglubi dire? Karan mo nun, boss. Bitaw boss, kaya wala gid may kwarta boss. Wala na may pangawat. Sige. Anay na lang. Dire. Ay, sorry kay boss, buta mo ko boss. Anya ka na yung kauban? Noon sa mana? Aliwat mo na nun ni boss. Kuningan niya akong mata, boss. Ah, sige, kay nang man ninyo nagbunot. Nya, nasa na pagyugsa ko. Ato nga na lang nato ni. Ah, haya-haya gud nimo. Okay, pre. Sige na lang. Okay, pre. Ti, kisa man pasan ikaw. Masih ako siya, ra, eh. Sige, sulod kay ako binat. Sige, boss. Sige. Dali, ito na. Sulod. Wala na. Mana? Kamlok na, boss. Eh, ngano ako man? Kamoy nangawat, ako'y palok duhor. Lugduhan ninyo. Sige, malog doon, eh. Permuta, sabi ko. Oh, saman. Tara, aman na pet. Oy. Ikaw ba? Dire, tabangi siya. Sige, asa man kapadto eh. Aman ta. Dra, tabangi siya. Dali! Surik, sunahan di. Daghan nagbunga bay. Kani kay ako ni pa-harvest sunod. Aton pa na ako sunahan di. Sigan pagbunga ba? Oy, sama na. Kinsa man nawag da. Buka trabaho kayo. Dili di ka tagiya day ha. Asa mo day? Pre, si pangawat og lubi diri ha. Karon lang mo. Patay, pre. Bugay kita kaya, pre. Nabilis may lang kung tagay. Nagtuguro di maapsan ay. Kagebenshin no jutsu! Sama ni. Kagebenshin no jutsu! Kagebenshin no jutsu! Ang mangguro ni akong power. Kagebenshin no jutsu! Oy, dakpan! Karon ka. Samang ka. Kang... Ay, wala namang... Anong kailangan kong gawin? Patrme guys. Wala ang duha kay disip. Guys, katong lubi na guys. Katong lubi kaniya guys. Motoy sure yun kayo guys nga. Nanguha mi og lubi guys. Tara guys. Money guys. Inood guys, kanang waring lubi. Like a Hellcat.